खुलुमबाय का टाउटे बुक्सनो आं नरनि दीपक एंटरटेनमेंट यूट्यूब चैनल टाउटे बुक्सम तिनी नरन थानी कयटा क खाइन हाय सापिनाय तामखाय नरक जे आनो सपोर्ट खाय तमनि बेलायखेनो पाइप्लेया हामबाय ते खुलुमंग याफरो गोबांमा कमेंट्स रक नरक जे आनो सपोर्ट खाय तमनि 99% नो नरक आनो सपोर्ट खाय तंगो अबनि बागै बु नरक न बेलायखेनो पाइप्लेया हामबाय बारबानो मा रिफिका गोबांमा बरक गोबांमा ककरक सालायो टाउटे बुक्सम aboni bisingtui sung social media ni bisingtui bu kaisa te kaisa ni kokno sung reply rili manu sini bisingtui bu mongo borok bujimani phayu wan sungmani rok phayu taute bu song aboni bagoi ang social media o nukjagoi ma sapayu des bides rogo tam mongui tong baksa sini borok aba hairok sisugya tabuk norok saimanu Jharkhand by Maharashtra ni election nungnai 20 tariko o masni nu ke test tarika ni result lungthanai aro sabo koplying ya o to result test tariko chungsinai busango tamungnai abosong nuknai result ni pore tabuk je kobama jagawo kobama juddo ngi tongle mani tamni bagoi ngi tong sung abo hairok belakhe wansu laina nango abo jotono kaisa hingsan hoite phayo ati kaisa jati no te kaisa jati na sigma laya kaisa jati no te kaisa jati haime jati ni sawo jemon chini triprawo ayeng nanni phainai roksi sung tiprasano jat hambia hnoi bolong ni jongoli rok noi usuk opaman khaitong abono sung belakhe kutuk khai wansman dorkar do sini tiprasa kai maya si gnang hamjakma kobang abono kento borok saiman phanusi borok sungno tola khiklaina ni bagoi obo haikai bolong ni borok lengda tongnai rok chamung chitra samung rok chawo tomung hambiao tongo lekha pora poria anpor khai tongo hairok kai sawoi sungno lasimung riwi tola khiklai do obo ongkhan naslaimani hoite si okok phayu akai sini borok bu sung je baksa saiman nai sinai rok sung borok ni a phatar ni phainai rok nokai sung bunaslebu borok ongkha refis madaris borok butharo kathang no nijini buma buhana point do tanmani rok nukhana buma buhana point do tanoi kerosene rok bai lui sogoi buthari jel loga hammani rok nijini bihingno buthar ka bukrajono bufrat buthar ka bufano buthar ka obo ongkha borok ni jat hambi abo sung chinti prasaro bu saimana nango sung amon bagoino nasla layo kesin tiprawo sung nasla laimani karon kai borok ni borok belai khai bangkha sini borno sak nangya khai ka buri busarno ref khai butharo solarno ubu angkai jesa tekai mani rok na thani rok paithani rok thokibu jesa thagafano borok mang thokitung angkai borok tatal bemang chini tiprano seka angkai sungkai hani busa butui kobui saman si sungkai jail chingnai pu abo belai khai gurutopono kok taukte buksong bujirinan bagoi si angma phayunar bukisa bujinan chai tudi sung tamni bagoi kiri ta kiri dia anga komang busana musungo inani kuroi sungo hani busa sungkha kusung rajani bongshoni borok rok sungtamni bagoi phatanni sikok rongno kirinani ba angkai baksa kai phatanni phainai sikok rongno si logiri ui tongo sikok rongno logiri ui bobo sikok ngui tongo apuni bagoi borni bagoi kok thaisa sargya kirijagoi buhuk chup mutup jagoi thango tamkhai sakde thangnai sutai manno chehar manno obahay bile MLA de manno ta mantri de manno kok sagai case deng thangno FIR deng thangno abo jagani role ui kok sanani case nani FIR nani aboni bagino CD saimandi tauktai buksong angke bono haime sanani bagi phaya sob somoi no ani video naidi norno ang message sai kaham bujungnani digi mangsi phayo ke bono kha hamya khainani musingya kaham bai khaise borokno bujungnan chaitokdi obama borok ano phone kai sabo ba message rokhayo o wanji bubagrona haimeno phone number nai kutuk di noi boto ke bono kutugya khobli to bubagrona yakong tisawoi asuman no se saya hene bokasa lasimung ri ubli abo hairono bujina nongai sung phat chagai phone number na layoi kaisa te kaisa no kutukmani o kutukmani hoite lasimung ri ma hoite be fair rokngu gai abo hai bul samungo ta thangdi sob somoi no legal tui samung khaidi kaham tikhai sawoi bono bujugoi bono phasoknani abono sinaidi borok jemon phatani phai se sungno se phasogoi sia hinoi phano segoi tongmano angai sungle o hani busa borok si phatani phai ni sananil tamne kirnani ba abni bagone ta kirding ni angnorno tini sabo nansi phayo dino norok sanani social media rogon no gujagoi sanani rok maya hangkai ba ani o video no simi phano share khayo je kok borok sanai no simi phano phunungna ni chaitokdi truk ani supporter bang hakai Angnor ni bagoi tebo kahang kok tunai atat ni phainai khangai jesuk sinai nungnai phana ang borong ni buhokno muthumna ni chaitom nai taukte buksong obono ani chaitomung na harmung borno mojbur khainai ang kok sawino angkai borok ani bagoi case khainai jesa phan khainai borok ano chaitom nai haime sanani bagoi jemon buba gara tabuk tiprasani bagoi kaham khaina thangtani buwa gara haime saman hai borok bu ani bepari saima thangai borok ano kobama policy tik lainai ani buhokno muthumna ni bagoi gabuni bagoi norok bera haikai pusana ni bagoi chaitok di ani je viewers nai tongnai saiman nai rok abuni se ang kok kusana ni phayu
যদি নো যে কোনো ungui borok ani bumungui FIR rok khayoi case rok makai norok sara Tripura no strike khaidi je Tripura area nai nai national highway hoite abo hongkai choba chini kubuino tui khorang ti sawoi যদি নো romja khakai ulta fas ugui rom hagai je logot hagai norok Tripura sarok kebu siring ta tomdi jotono uto ongkhot di obonu choba angnai angnorno tini obo sawoino ani bidino muthana degi thangnai norok kaham tongdi susto tongdi tei je manchak share khadi in bagui jotono no khulum baikha।